Welcome back to the YouTube channel Malawi Gamers. Guys, tiyang'ane pano nkhani khudzana ndi a Trump. Akuoneka zoti mukumbuke nthawi tinapasana kupanda update kuti a Trump House, okay, ma House Representatives kunyumba kokonza malamulo kuja kwapeza kwanza kuti a voter even ena achipani cha a Trump ana voted akuoneka zoti a Trump alandidwe mphamvu zongoyambisa nkhondo ku dziko la Iran. Okay, so imene kuti iduse step number 2 ya masenators anthu opanga malamulo kumene kujako iwaja nawonso avote akavotanso ndikuti a Trump awachosera mphamvu zoti zongopanga strike ku dziko la Iran unless pokhapokha azitenga permission chilolezo kuchokera ku Congress. Okay, kuchoka kwa anthu opanga malamulo. So kwa America zapeza zoti dzulo anavota asoka chikena anavota actually yoyamba inadusa ku House inadusa kana nkufika kwa senators anthu opanga malamulo ndi anthu okwana 50 anavotera kuti a Trump ndithu alandidwe mphamvu zimene zozo ndi is like 50 ena anakwana 48 oti no anakwana 48 mayesi anakwana 50 kuphatikizapo so anthu 4 amene ali timati achipani cha Donald Trump amenewo ma Republicans achipani cha Donald Trump anthu 4 nawonso anajoina nawonso kujoina kuti a Trump awalande mphamvu zoyambitsa ma strike ku dziko la Iran. On this motion, the yeas are 50, the nays are 48. The concurrent motion is agreed to. Mr. President. The senator from West Virginia. I ask unanimous consent that the Senate be in a period of morning business with senators permitted to speak therein. So pali zinthu zingapo zimene a Trump zingachitike pa nthawi imeneyi. 1, akafuna kuyamba ma strike kuti mwina afuna akapange nkhondo ku Iran choyambirira sangangopanga mwaukhaukha basi hayi koma akuene kuti akapemphe chilolezo ku Congress choyamba chimene. Number 2, pali zinthu zina zake pali nthawi zina zake zimene a Trump atha kupanga tingoleza ngati kupanga revenge mwina mwake tine kuti apanga defended mwina mwake apangidwa attack Trump atha kungolamula kuti bwezerani. Okay, kapena apo yayi pali imminent threat pali chiopsezo chicha pompo ndikuti a Trump atha kulamula koma otherwise ngati kuyambitsa ngati ma hostilities la kuyambitsa nkhondo amene kachikena ngati mana ambisira muja mphamvu zimene za Trump pakali pano alandidwa. A Trump alandidwa alibenso kuthekaso kuti kumuti basi tampesa chenja pokhapokha apeze chilolezo ku Congress. Okay, nkhani yamba ndimene. Nkhani ya number 2 pali kusamvana pakati pakuzana ndi kukaona ngati bungwe la International Atomic Agency lija limene limayang'anira za nuclear yoncha zimene za mabomba pali kusamvana kuti iloli kuti lipita ku Iran akapange check. Okay, kumene anaphulitsa kuja kopanga manyukiliya kuja pamene Iran anena kuti no actually palibe zimenezo. Nakuwuzani nthawi nayo kuna kuti Iran inavomera kukaona kuti inavomera kuwalola amene a International Atomic Agency aja kuti akaoneko ngati ndrama zawo ma frozen assets aperekedwe. You understand pamene kuti mvanda papo ndezooneka zoti a Trump ndrama za Iran akufuna zikhale ma condition ogulira soya chimanga tirigu are ndramazo mbona banatumiza message kuti ndramazo tapatsa alimi chanchana kuti Iran tigule zakudya kusowa zakudya. Come on guys, nde Iran since pa condition imene isakumvana ndena ngasi kunali kusinthisana kuti ngati mufuna ife tizilo la IAEA
kuti zibwera ku dziko lathu kuzapanga check kuzapanga inspect ndekuti ifeyo mulipasa ndalama zathu koma ngati simulipasa ndalama zathu ndikuti awaso kuno sazibwera kuzapanganso check. Iranians are saying that there's no scheduled visit for the IAEA inspectors. Is that part of your agreement? They're wrong. So, They're wrong. They know they're wrong. They told us inside, and we have it down 100% inspection. And if they were right, I'd cancel the meetings right now. and Iran, President, when will those inspectors actually be on the ground At the in Iran? appropriate time. At the appropriate time. There's no rush, but they'll be on the ground at the appropriate time. Kusinthana nkusinthana tamvana pamenepo kusinthana nkusinthana ndaziona ngazoti apa pali kukokana kwambiri to the point a Trump angoyankhula kunena kuti akuti akulu basi atafusidwa kuti akulu kuti nanga Iraniyu akukaniza kuti ukaona zinthu akuti akulu ifetu basi tidzakaonabe oona wadzakaonabe ku Iraniko ngati nthawi yakuti ikadzakwana akutewa Trump wa. So pali zinthu ngati zimene ndithu zikuvuta ndithu yetu pacha ndinakuwuzani kuti nkhanizi mukazitsera bwinobwino muziona zalowa apa zikuvuta. So tikubwereranso konkuja zikhanga tikubwereranso konkuja foti ma agreement iwa mapangano bwinobwino akhanga sanamveke bwinobwino sana sainirane. So zili ngati okay tine timene apa sana tente matemplare. Okay, so guys, ngani ndimeneyo, thank you so much. Malawi and cameras.